Ndai jan kaw na, ndai jan kaw na, dai wa sai, Jun shata 17 shana de Myen mung ten hkying 3 jan kaw e, Yesu a shingyan, shingman, shingman hpyan hkrat n pyawng wa sai, anhte kanu kana kawai jan laga lung naw sak 90 byin ni hpe e, myit dum ai, yawn shawa ai, kyu hpyi hpawng hpe e, anhte hpang wa ga. Madu e, nang gaw ji wenyi a lakhtak kaw na anhte a anga nga ai shara rai nga ndai. Bum ni hpe e grai n shalai nna, mungkan ga hte dinghta ga hpe grai n sharap yang, nang gaw chyi ma hprit n pra kaw na grai wa rai nga ndai. Anhte sak hkrung ai grai kaw na shadan shapran ai lam hpe e, lu la na matu anhte kyu hpyi si shang ga. Anhte hpe sak hte chyeju jaw ya ai, tsaw htum ai, chyeju Madu, asak Madu, Kawa Karai Kasang e, Dai wa sai July shata 18 ni, Myen mung ten shana 3000 jen kaw e, Madu Yesu mahpyen hta e yup yaw nga sai, anhte kanu kana jan magam bungnu hpe e, myit dum let Japan kaw nga ai kasha kanam kashu ni hku na, tinang a kanu boi ngam de ten hta e, Miwa lungdung dep ai shinggyim sha hku na de yawng gaw, yawn na hkyen na re ai. Rai tim, anhte kanu boi hpe e, anhte tsawra ai hta wa Karai Kasang nang wang rau tsawra ai hte e, sumsing nta de e woi la sai. Dai na de, GKBC Nhku Hpung a hpung woi, hpung sara ni, hpung masha ni hte rau, dai na de nta masha ni hku na, yawn shawai ai myit dum kyu hpyi lamang hpe anhte ya hpang wa na sa ai. Wa e, ndai lamang langai hkrai ntsa, Wa Karai Kasang lam woi ya nga rit, nnan hpang ka-ang ngut de hkra chyut ra wenyi lam woi ya nga rit, na la na mungga ntsa mung, mungga htoi na shara n-gup n-gau hpe mung, Wa Karai Kasang shaman ya rit, kyu hpyi na shara hpe mung, n-gup n-gau hpe mung, nang Wa shaman ya nga rit, lam shagu. Lamang shagu hta woi awn shawng lang nga ni ai, hkre hkre mung Wa Karai Kasang lam woi ya nga rit. Hpyi lam n ging dan n hkum tsup ai rai tim, anhte hpe galoi mung hkum tsup ya ai, anhte hpe lam woi ya ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying tsang hte shagun hpyi da ga ai, Sang Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Ndai ten hta e, hkawn hti hkum 97, 97 hpe anhte rau sha rawt na, shawa hta, ndai program kaw hta sharawng ai, 97. Chyu nna, ndai ten hta e kashu rai nga ai, Salang Hkre Ying Ting kaw na, kanu boi a labau hpe e hti ya na ten re law. Ngu wa jang, lahkang lungnaw a labau 10. Langai, shangai chyinghkai wa ai lam. 932 ning, Jahpui ginwang, Damna mare kaw, salang lakang hkawng lum hte jan lamuk hkawng nye yan a yan kaw na shangai wa ai re. Kahpu kanau ni, nambat 2, kahpu kanau ni, kanau marai masum, jan lakang lum ye, salang lakang lum hkawng, jan lakang lum nan ni rai nga ma ai. Nambat 3, hpaji hkaja ai lam, jawng n nga ai shara kaw shangai wa ai majaw, 1954 ning Jahpui ginwang Hpala mare kaw, Reverend Hpala Hawng Dai nta kaw nga nna jawng lum hpang ai, hpaji tsang mali awng la ai re. Hkalup hkam ai lam. Nat jaw nta kaw na shangai wa ai majaw, Karai Kasang hpe n chye ai, sasana sara nta kaw nga nna, Yesu hpe chye la ai, 1958 ning hta, Reverend Hpala Hawng Dai lata hta hkalup hkam la sai re. Nambat 4, Hkristan dinghku de ai lam, 1958 ning November shata hta Sara Mukwa Lum Dai hte Hkristan dinghku de la sai. Kraw hkrat kasha ni, nambat 1, Salang Mu Wa Dai Hkawng, Jan Gaw Yawng Bawm Wang, nambat 2, Doctor Mu Wa Dai Naw, Reverend Hpre Bawm Ying, nambat 3, Salang Mu Wa Dai Lum, Jan Mang Kyi Zatsai, nambat 4, Shadang Mu Wa Dai Daw, nambat 5, Shadang Mu Wa Dai Hawng, nambat 6, Jan Mu Wa Dai Nge, Salang Sayaw Lum Hkawng, nambat 7, Shi Mu Wa Dai Nan, nambat 8, Salang Mu Wa Dai Ze, Jan Lanam Ting Nam. Kashu marai shi re, nambat 1 Salang Mu Wa Lum Hkawng, nambat 2 Jan Mu Wa Hkawng Naw, nambat 3 Jan Mu Wa Lum Naw, nambat 4 Shi Mu Wa Za Naw, nambat 5 Shadang Mu Wa Za Hkawng, nambat 6 Salang Hpare Ying Bawng, nambat 7 Salang Hpare Ying Ting, nambat 8 Salang Sayaw Hkawng Lum, nambat 9 Salang Sayaw Hkawng Daw, nambat 10 Shadang Sayaw Hkawng Ze. Shu mashi marai sanit re, nambat 1 Shi Sayaw Dau Naw, nambat 2 Shi Sayaw Dau Nyoi, nambat 3 Shadang Sayaw Dau Hkawng, nambat 4 Shadang Hpare Bawm Zung, nambat 5 Shadang Hpare Bawm Saw, nambat 6 Shadang Mu Wa Hkawng Lum, nambat 7 Shadang Hpare David Hte Zin Lum ni rai nga ma ai. Machyi makaw hkrum wa ai lam, 2006 ning March shata 22 ya shani kaw na nnan machyi hpang ai re, March shata 25 ya kaw na tsitsi hpang wa ai, hpang wa nna, June 7 ya shani du hkra, tsi gawk hpe sanit lang madun lai wa sai re. June shata 7 ya shani, shana daw hkying 3 chyen aten hta, Madu Yesu a lahpyen hta grai simsa ai hku yup pyaw mat wa sai re. Katsi lam ai lam ni, akyu grai hpyi ai kanu kana re, kyu hpyi nta hta lani mi masum lang kyu hpyi lai wa sai re. Karai Kasang a mungga hta manoi ai wa re, tsawra shawang myit kaba ai wa re, gam jaw gam ya ai lam hta sharawng awng ai wa re, kashu kasha ni a hpaji shalat ai lam hta n-gun grai dat ai kanu kana kawoi re, mayat maya shangai shaprat lu ai kanu kana langai rai nga ai, grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, tut na Reverend Nhkum Brang Seng kaw na, malawm gawm hpyi ya na ten re law. Anhte shalan jahprang wenyi n-gun la, chyeju sumri mali yu hpyi hkam la hku ga. Chyeju hpung shingkang arawng sadang hte hpring hkup tsup let, kashu kasha ni hpe nachying wa tsawra ai majaw, yawn hkyen ai kaw na shalan shabran la ai, myit kaji karen re kaw na, wenyi n-gun lagaw jahpring ya majaw, shim lum na lu ai, wenyi myit masin hpe madu lu na hkaw ahkang hkaw ya sai. Wa mauhpa chyeju ni hpe anhte jawm hti sumru yu rai nna, ya ndai hkying ten hta e, lai wa sai, ndai Jun shata praw 7 ya shani, shi na maga de e, hkying 3 manit 30 ten hta, nang Wa woi la sai, anhte a kanu kawa, sara kaba, muk wa lum dai a, tsawra dik ai ningrum ningtau jan rai nga ai, muk wa jan Lagang Lum Naw, mungkan ga e asak 94 ning ten du hkra, nga pra la na kashu kasha, madu mara, shangai shaprat, galaw ging, galaw ra, galaw ang ai amu bungli ni hpe ngut kre nna, nang Wa woi la sai, ngu ai lam, de a marang e ya dai ni na hkying ten hta gaw, ngam nga ai dinghku dum nta masha ni kaw na ya ndai kasha hpungdim rai nga ai, anhte kanu kawa salang muk wa Dai Ze hte jan Lanam Ting Nang, shan nu shan wa ni woi awn nna, nang gaw kahkri kasha kashu kanam ni, shanhte myit mang shabawn rai nna, wenyi shabawn rai nna, Wa man e sit shang let, chyeju sinli wunli, matut manoi bai hkam la lu na matu hte, yawn ai hkyen ai lam mahkra hpe shawai jasan kau lu na matu, akyu ara jawm hpyi sit shang ai lam rai mali ai. Dai majaw, tsawra Wa Karai Kasang e, ya ndai hkying ten hta Wa hpang de e, anhte kyu hpyi mayu lam gaw, nang Wa woi la sai, anhte a kanu kawoi rai nga ai, muk wa jan Lagang Lum Naw, lai wa sai Jun shata 10 ya shani, atsawm sha, shi ngam kau da hkum tsawp moi mang hpe shalim sim makoi mayang re amu bungli hpe, anhte Wunpawng sha ni yawng manu mana rai na shagrau shareng tawn da, jaw bum lup ding lupra de atsawm sha shalim sim re amu bungli galaw sai. De a marang e ngam nga ai dinghku dum nta masha ni, Waimaw dum nta kaw nga nga ni a maga hku na gaw, dai kaw shawan jasan akyu ara hpyi la lam, ladu hkrum akyu hpyi la lam ni mahkra ngut sai re. De a majaw mung ngam nga ai nta masha ni yawng hta, Karai Kasang a lakawn la ai chyeju gumhpraw hpe matut manoi hkam la lu nga ga ai. Dai shaloi ya dai ni na ahkying ten hta anhte nang e hpawng de lam mung, grau nna sut sinli wunli hte chyeju hkungdam hta matut hkawm sa lu na matu, wenyi n-gun lagaw jahpring la ai lam rai mali ai. Dai hpe Wa hkap la masat masa galaw mi, grau nna ning na, akyu hpyi ra lam hta e, Wa gaw tsun dan hkai dan mayu lam gaw, anhte atung rai nga ai, muk wa jan Lagang Lum Naw, shi hte aten na na wa arau nga nna, dai kaw gawn lajang masawp masin rai nna, lanawn lakawn nga ai nta masha ni nga ma ai. Grau nna anhte hkau Lum Hkawng hte e, anhte bai let dai nyoi, ya shan lahkawng a maga hku na gaw, dai kaw kashu kasha ni hte rai na, nga nga ai rai timung, aten na na wa masawp masin nna galaw sai majaw, kanu kawoi a katsing kalang rai nna ngam kau da re ai shaloi, shanhte ram ram myit hta e sharai la yak ai lam ni, myit hta n pyaw n ngawn kaji karen, myit kaji karen yawn hkyen ai lam ni, shiga nna lu ai. Dai majaw, Wa Karai Kasang e, anhte a bai lit hte nta masha ni, anhte hkau Lum Hkawng, nang Wa chyeju san san hte shalan shabran la lu na chyeju akyu ara, nang Wa shaman ya mi. Gaja nan Chyoi pra Wenyi hpung shingkang lam woi ya majaw, chyeju san san hte sha lam shagu hpe shalan shabran la nna, tinang galaw ang, galaw ging, galaw ra amu bungli ni hpe n dut n dang, kasang kalang, galaw lu na gun hpai lu nna, ra nga ai machye machyang nyan marai hte hkam kaja akyu ara ya bai let hte anhte hkau Lum Hkawng, dai kaw ai nga ai kashu ni nta masha ni yawng hpe, tsi yaw nta ni a ntsa nang Wa shaman ya mi. Dai hte maren, anhte bai naw hte anhte hkau hpung sara Hpawm Ying, shan hkawng Mandalay ga de bai du wa sai lam chye lu ai. Shan hkawng n-ga kaw na mung pu ai lam nga na sai, pa ai lam nga na sai. Ning re lam mahkra hta galoi mung tutnawng shalan shabran la ai chyeju akyu ara hkam la lu na matu, nang Wa shaman ya mi. Dai hte maren kashu ni marai 10, shu mashi ni marai 7, tinang hte seng ang ai amu magam bungli ni hpe galaw rai nna, tinang manang nga ginra masa hta hkan nna galaw lu galaw sha, tam lu tam sha let nna, chyam bra hkawm nga ma ai re. Marai hkum shagu hpe Karai Kasang e, bausin ya mi, makawp maga ya mi, anhte kasha Lum Hkawng hkrun lam ntsa kaw re ai, ngu nna anhte kahkri Ying Bawng, shi a dinghku hte nta masha ni Laiza ga de re ai, majen maja nga let daw jau nga hkrun lam kaw re ai, Hkawng Naw Yangon ga kaw re ai, Sumtsan ga de, buga de n lu du wa ai, rai timung, ndai ni yawng hpe mung, tinang tinang nga ai ginra shara hta hkan nna, ya dai ni anhte nang kaw wenyi myit n-gun la, akyu hpyi wunli la re a marang e, dai kashu ni yawng a ntsa mung chyeju lawm nga u ga. Grau na ya ndai Japan mungdan kaw shanu shingbyi nga ai, anhte kanau Daize hte, anhte kanam, tingnam shannu shanwa ni hte rau shanut shingbyi nna nga nga ai, kahkri kasha kanau ni nga nga ma ai re. Karai Kasang nang bausin makawp maga nna shaman ya mi, anhte kahkri Hpre Yung hte htum ai shan lahkawng a dinghku a ntsa rai timung, Karai Kasang bausin ya mi, makawp maga ya mi, chyeju jaw ya mi, Lum Naw hte Awng Ja, Karai Kasang a lam woi kata hta shimlum simsa ai hte, ngwi ai pyaw ai Hkristu mayaw htinggaw de kashu kasha matu mara ni hkam la lu shajang mu ga. Nang wa shaman ya mi, anhte kahkri rai nga ai, Chit Lum, Hkawng Lum hte Lu Seng shan hkawng a dinghku hpe Karai Kasang bausin makawp maga nna shaman ya mi. Ya ndai dinghku ni hta ngwi pyaw Hkristu mayaw htinggaw nang wa gaw de ya ai zawn, kawoi dui ai akyu hpyi shaman da ya ai ga gaw, ndai kashu ni kaw e yawng dik tup wa nna, matu mara ni shangai shaprat la lu rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu na matu, sumsing nta kaw na yu dat ai shaloi, kashu ni shangai ai shu mashi ni hpe yu nna, kabu lu na chyeju ahkaw ahkang mung ya dai ni, wunli la akyu hpyi kaw na dik wa sanu ga, tup wa sanu ga, ngu na Wa kaw akyu hpyi re. Dai hte maren anhte kanau Daize, shi hte nta masha ni mahkra hpe shani shagu na hkawm ai sa lam, ya nang gaw kahkri kasha ni hpe woi awn singgawn zunlum ai lam, mahkra hta ra nga ai machye machyang nyet marai makam masham hpung shingkang hpring hpring tsup tsup hte, shakut lu nna, shaja lu nna, daw jau lu nna, grau na anhte kanau Daize shi a maga hkaw na, buga de nga ai kanau kana ni yawng a matu mung kasi tai, ningli tai, ya nang gaw nga mung htumbung htumben manaw manang nawku hpung a matu, kamhpa gade shadang sha tai, dinghku hpe hkru hkrat tsawm htap hkra hpaw maga lu ai kawa nit hpe, gang gang ka ka gun hpai lu u ga. Hte maren, anhte kanam rai nga ai tingnam, ningrum ningtau wa hpe kabu shangun lu ai zawn, kashu kasha kahkri kanam ni hpe tutnawng singgawn zunlum lu ai jet ai Hkristu dinghku kanu lit hpe, gang gang ka ka gun hpai lu nna, shaman ya mi. Ya Zanaw hte Zahkawng, hkan nau, dani hte dani galu kaba wa sai, sega jan ya grau na kaba wa ai ramma daw de shang wa sai. Hpaji hparat lam hta grai hkungkyang let shakut ai, grau na chye wa u ga, kawa mung, kanu mung, nawku hpung mung, makyin jahku mahkra mung, kabu lu u ga, nang naw ya grai myit su wa sai hpe mu lu ai, grau na myit su myit gawp ai hte, kanu kawa makyin jahku kana hte kahkau ni yawng a man e, akyu rawng ai, asung shang ai, sang nang magang kap ai, tsawm htap ai, shadang sha tai nga lu nna shaman mi. Ya nang gaw mying n dang hti lu ai, makyin jahku mayu dama ni law law re ai. Dai ni lam baw amyu shagu hku na ndai sindi bindi la, shalan shabran yawn shawai akyu hpyi lamang hta, baw hpan amyu shagu hku na karum madi shadaw hpawn ba nga ai, hpunau ni, jinghku jingyu ni, raw dung raw nga manang ni nga nga ma ai. Yawng gaw dai chyeju sindi wunli ren hkam la lu na matu Wa shaman ya mi. Dai ni ning ngan anhte hpawng de nna akyu hpyi lam mahkra gaw, Karai Kasang a man e htap htuk ai zawn, sumsing lamu mungdan e manam pyaw ai nampa na suma zawn hkrang ai hkungga tai nga a marang e, dai ni anhte Wa a man e sit shang ai ni mahkra gaw chyeju gu gu ra ra hkam la lu na matu, shaman ya mi, anhte adung rai nga ai lagang Lumnaw, shi a marang e kashu kasha matu mara makyin jahku daw wang daw san, nga shara ginra masa hta hkan na jam bra nga ni yawng mayawng mung, Karai Kasang a chyeju shani npu hta nga mu nga mai ringjing gan nga mu ga, yawng mayawng hpe nang Wa shaman ya mi. Dai ni anhte aten madun mi laman, Karai Kasang a sung htum ai mungga mung na la na re, sun hkai dan na shadang sha n-gup n-gau hpe Yehowa Karai Kasang nang jai lang ya mi. Madat hkam la nna nta masha ni yawng dai sanli manli hkrun lam hta, kabu gara sharawng awng ai hte yin la hkam la lu ai mungga tai nga u ga. Shaman mi, anhte madat la ni mahkra mung kaman ndai sha, gaja wa anhte chyeju sanli manli hkrun lam hta matu manu mana madi wa daw tai ai wenyi n-gun lagaw a matu n rai nga u ga, hkap la shaman mi, ngu na, Wa a man e anhte tsun dan hpa lam, hkrai dan hpa lam ni grai law hkra lu ga ai, n dang hkum tsup ai. Rai tim, anhte hte hpa baw ra nga ai ngu hpe, lam shagu hta hkum hkum tsup tsup shaman ya ai hta sha n-ga, du na ra ai ahkying aten hta, chyeju hkrun lam hta kabu gara sharawng awng ai hte, Karai a sakse hkam lu na matu, laklai mauhpa chyeju sanli wunli jaw ya nga na n chye ai. Dai hkye hkrang lam Madu Yesu Hkristu mying sang gang kamhpa let akyu ara hpyi ga hkap la shaman jaw ai Tsawra Wa e. Amen. Shi hpe e, lawm gawng hpyi ai, Reverend Nhkawm Brang Seng hpe e, chyeju dum sai hku rai. Kaw na ndai jan hta e, nta madu ni hku na, chyeju dum ga sai na ten e law. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Chyeju dum ai lam, dai ni nye nu, nye a chyinghkai kanu, Anaw mi a tsawra dik ai nu lagang Lumnaw gaw, ndai shata praw saning ya, laban shani wai maw dum nta hta Madu Yesu kaw yup pyaw mat sai. Dai hte maren, dai ni nu a myit dum kyu hpyi hpawng hta sa du shang lum ai ni yawng hpe grai chyeju kaba sai. Bai nna, ndai kyu hpyi hpawng byin tai wa na matu, karum shingtau la ai anhte TKBC buga hpung masha ni hte ra ai hta hkan nna karum shingtau la ai Saitama kaw na htingbu ni yawng hpe, mying n lu shalawm ai yawng hpe mung, ndai shara kaw nna grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai hku re law. Bai nna, nu a makoi mayan lamang aten hta, anu wa ni a dum nta de sa du shalan shabyan ya ai sara ni hte lam amyu myu hku nna ja gumhpraw ni hte malu masha hpe shang lawm karum la ai ni yawng hpe mung grai chyeju kaba sai law. Rai nna, dai ni gaw ya nu a myit dum kyu hpyi hpawng ngut ai hpang, lusha ma lajang da ai re, dai majaw yawng gaw hkru hkru krat krat sha nna i, nye nu gaw grai daw jau ai, grai a she hpa baw tsun na i, grai alu atan grai ra ai, kanu langai re majaw, jaw lu jaw sha grai kam ai re majaw i, yawng gaw sha la na she wa ga ngu, kahtat nna hpe tsun yu ai re gaw re, ဗမာလို တစ်ခွန်းနှစ်ခွန်း ပြောလိုက်ပါမယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်ရဲ့မိခင်၊ မွေးမိခင်ရဲ့ တတိယအောက်မေ့ဆုတောင်းပွဲအတွက် လာရောက်ပေးကြတဲ့ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်အမေက အလှူအတန်းကို အရမ်းရောင်းရိုးတဲ့သူတစ်ယောက်မို့လို့ ဒီနေ့ ကျရောက်လာကြတဲ့ မိတ်ဆွေလည်း အားလုံး စားပြီး သောက်ပြီးမှပဲ ဆုတောင်းပွဲပြီးရင် စားပြီး သောက်ပွဲပြီးမှပဲ ပြန်ကြပါစို့လို့ မေတ္တာရပ်ခံချင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Chyeju wa sai, tut na ndai ten hta e, Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung a hpung seng ai hpung hte shakawn na ten de law. Hpung seng hkum hta e shanglawt wa ai ni yawng hpe e grai chyeju dum sai hku re law, matut na ndai ten hta e anhte a hpung wan hpung sha rai nga ai Reverend Doctor Lazup Daw Hkawng kaw na anhte hpe e shadan shapran mungga shai na ten de law. Tsaw htum ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku re. Dai ni, madu Yesu hta yup pyaw mat wa ai, anhte a kanu kana, kawoi dwi gaw, muk wa jan re, ndai gaw jan sha nga jang, n chye na muk wa jan, lagang lungnaw, Madu Yesu hta e, ndai June shata, 17 ya shani, yup pyaw mat wa sai. Yup pyaw mat wa ai, yup pyaw mat wa sai ngu lachyum gaw, shi bai rawt wa na re ngu lachyum re. Taw ya shi, dinghta mungdan ga kaw 94 ning ting nga lu nna, wa mat sai. Gara de wa mat ai rai. Myit yu na matu re ai. Rai yang, wa ai ngu lachyum gaw, tinang a buga de, nta de wa re, permanent place i, dai de wa re. Sa ai ngu ai gaw temporary place i, dai de ai sa re. Ga shadawn hta i sa ai, nta de wa ai, ngu re. Taw anhte kanu kana, kawoi dwi rai nga ai muk wa jan lagang lungnaw gaw, shi nta wa mat sai nga. Shi dai dawt shara gaw, ya labau kaw madat jang, anhte kadai matsing ai rai, nang nap dat e. Re ni, dai buga dai gaw shara de wa ai ngu hku chye na ai. Rai timung, dai hpe anhte gaw, dai kaw na htawt yu wa nna, shapoi shapoi kaw na Waimaw du taw i, Waimaw gaw tinang a buga re ngu na anhte chye na. Rai timung, shi a buga gaw gara kaw re ta nga yang, sumsing lamu mungdan kaw she re na. Ya ndai Hpilipi laika daw kaba 3 kaji 4, 20 kaw hti dan na re. Anhte a buga chyawm gaw sumsing lamu hta e rai nga ai. Dai yang na Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la ai wa hpe anhte a la nga ga ai. Anhte kanu kana, muk wa jan, lagang, lungnaw a buga gaw sumsing mungdan de re. Shi buga sha re i nga yang n re. Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham sai ni yawng hte a buga gaw sumsing buga gaw re. Dai majaw shi dinghta mungkan ga gaw 94 ning ting asak sa hkrung ngut ai hpang, gara de wa na ta nga yang sumsing mungdan de wa ra ai. Bada pyan n nga yan e. Sarama ni hkum dawng dawng ai. Yan yan yaw, rai jang gaw, anhte video nga ai re wa. နမီလာကနာ။ ကျွန်တော် ဖော်ပြသွားတဲ့အရာဟာဆိုလို့ရှိရင် ပထမဆုံး ကျွန်တော် ဘာသာပြန်မရောက်ခင် ပြောပါမယ်။ ကျွန်တော်တို့ မွေးမိခင်ပေါ့နော်၊ မုဝါကတော်ဟာ လကံလုံးနောလို့ ခေါ်ပါတယ်။ သူ အသက် 34 နှစ်တိုင်အောင် ဒီလောကမှာ အသက်ရှင်ခဲ့တယ်။ သူ ဆက်လက်ပြီးတော့လည်းပဲ အသက်ရှင်ချင်ပါလိမ့်မယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင် သတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်ဟာ သူ 94 နှစ်မှာ ပြည့်သွားပြီ။ လွန်ခဲ့တဲ့ ဇွန်လ 7 ရက်နေ့မှာ ဘုရားသခင် ခေါ်တော်မူပြီ။ ခေါ်တော်မူပြီဆိုတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ဗမာလူကကျတော့ ဘယ်လိုခေါ်တယ်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ ဘယ်ကို ခေါ်သွားတာလဲ။ ပြီးတော့ အိမ်ပြန်ပြီဆိုပြီးတော့ လည်း ဖော်ပြပါတယ်။ ဒါဆို ဘယ်အိမ်ကို ပြန်ရမလဲ။ နောက်တစ်ချက်ကျတော့ အိပ်ပျော်တယ်၊ အိပ်ပျော်သွားပြီလို့ ခေါ်တယ်။ သခင်ယေရှုခရစ်တော်၌ အိပ်ပျော်သွားတယ်။ ဒါဆို အိပ်ပျော်တဲ့လူက ပြန်ပြီးတော့ နိုးထလာရအောင်မယ်။ ထလာပြီးတော့ ဘယ်သွားရအောင်လဲ။ ဒါ မေးခွန်းတွေ အများကြီးရှိတယ်။ ဘယ်ကိုသွားမလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ ကျွန်တော် ဗမာကျမ်းစာတော့ ဒီမှာမပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ကချင်လိုဖတ်တဲ့အခါကျတော့ ဘူကာဆိုတာ ဌာနေမြေလို့ ခေါ်တာပေါ့နော်။ ဗမာလို အဲ့လိုပဲ ပြောမယ်ထင်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဌာနေမြေဟာ ကောင်းကင်နိုင်ငံ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် မွေးရပ်ဇာတိကို ပြောလိုက်တဲ့အခါကျတော့ ကျွန်တော် ဝိုင်းမော်သားပါ၊ ကျွန်တော်က ရန်ကုန်သားပါ၊ ကျွန်တော်က ရွှေဖွေသားပါဆိုပြီးတော့ စသဖြင့် ကျွန်တော် ပြောတတ်တယ်။ ကျွန်တော် မြစ်ဖျားဧရာကနေပြီးတော့ မွေးဖွားလာတဲ့သူ ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ ပြောတတ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အမှန်တကယ်ကကျတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့မွေးရပ်ဇာတိမြေဟာ ဘယ်မှာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ ကောင်းကင်နိုင်ငံပဲ။ မဟုတ်လား။ တခြားနေရာမှာ မရှိဘူး။ ဒီသမ္မာကျမ်းစာ ဖိလိပ္ပိဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 3 အငယ် 20 အဲ့ဒီမှာ တိတိကျကျ ဖော်ပြတယ်။ အဲ့ကနေပြီးတော့ ကျွန်တော် မွေးမိခင်ဖြစ်တဲ့ ဒီနော် မုဝါကတော် ဒေါက်တာတိုင်နော်တို့၊ တိုင်စေတို့မလား။ တိုင်စေဆို ခင်ဗျားတို့ ဒီဂျပန်နိုင်ငံ သိပ်သိမှာမဟုတ်၊ ကိုင်းမှာဆိုရင်တော့ မသိလို့တော့ မရှိဘူး။ သူတို့ မွေးမိခင်ပေါ့နော်။ 94 နှစ် ဒီလောကမှာ လာနေပြီးတော့ ပြန်သွားပြီ။ သူ ဘယ်ပြန်လဲ။ သူ့ဇာတိမြေကို ပြန်မှာ။ ဇာတိမြေဆိုတဲ့အခါကျတော့ နမ်နတ်ဆိုတဲ့နေရာမှာ ရွှေဖွေမြို့နယ် အဲ့မှာ မွေးပြီးတော့ ပြန် အဲ့ကနေပြီးတော့ ဆင်းသက်လာတာ ဝိုင်းမော်ရောက်ရှိတယ်။ ဝိုင်းမော်ဇာတိ၊ ဝိုင်းမော်မှာမလား၊ သူနေပြီးတော့ အိမ်ပြန်သွားပြီ။ ဘယ်ပြန်မလဲဆိုရင် နမ်နတ်ကိုပဲ ပြန်မှာမဟုတ်ဘူး။ ဘယ်ကိုသွားမလဲဆိုတော့ ဟိုးကောင်းကင်နိုင်ငံ ပြန်မှာ။ ဒါကြောင့် ကောင်းကင်နိုင်ငံကို ပြန်မယ်။ ဤလောကမှာ သူအသက်ရှင်စဉ်အခါမှာ သူက ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ နေခဲ့တယ်။ ကျွန်တော် မြန်မာနိုင်ငံကို ရောက်တိုင်း ကျွန်တော့်တူမ တော်တာပေါ့။ ကျွန်တော် ဝါ ကျွန်တော်ကြီးတယ်။ ကျွန်တော် 94 နှစ်တော့ မပြည့်သေးဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့က ကချင်လို ခရီ၊ ကခရီလို့ ခေါ်တာပေါ့။ ကခရီဆိုရင် သူ့မိခင်က ကျွန်တော်အမျိုး၊ ဇွန်ဘုအမျိုး ဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ သူတော်တယ်။ သူမပေါ့။ အမြဲတမ်း ကချင်ထုံးစံရှိသည့်အတိုင်း၊ ဒါလည်း မကွန်းလစ်ဆိုတာ ကချင် ဗမာလို ဘယ်လိုပြောလဲ။ ရိုးရာပလိုင်းဘက်တော့ မကိုက်ဘူးထင်တယ်။ ဘာပါမလဲ အဲ့မှာ။ ဘာထည့်လဲဆိုရင် ကောက်ညှင်းထည့်ထားတယ်။ ပြီးတော့မှ ဘာလဲ၊ ကြက်ဥတွေ၊ ကြက်အကောင်လိုက်ပေါ့၊ ကြက်သားတော့မဟုတ်၊ အကောင်လိုက် နှစ်ကောင်ပါရမယ်။ ပြီးတော့ ပြောချင်တာဟာ ဂုဏ်ပြုတဲ့သဘောနဲ့ အမြဲတမ်း လာလာတွေ့တယ်။ သူက ကျေးဇူးပြုချင်တဲ့သဘော၊ ကျေးဇူးပြုတတ်တဲ့ အကျင့် ဘုရားခင်ဆီကနေပြီးတော့ ရရှိထားတယ်။ တအားကိုချစ်တယ်။ Hospitality ဆိုတဲ့ မလား၊ ကျွေးမွေးဧည့်ခံချင်တဲ့ဟာ ခဏ ဟိုဘဝကိုင်းမှာ မလား၊ တိုင်စေကိုယ်တိုင်က ဟောပြတဲ့အတိုင်း ကျွေးမွေးဧည့်ခံခြင်း hospitality တအားကောင်းတယ်။ လူချစ်လူခင်ပေါတယ်။ ဆုတောင်းခြင်းအားကြီးတယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဘုရားကိုချစ်တဲ့သူ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် သူအိမ်ပြန်ပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ ဟို 94 နှစ်ပြည့်သွားရင် သူလောကမှာ နေချင်လည်း နေလို့မရတော့ဘူး။ ဝိညာဉ်ပေးတဲ့သူက ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီဝိညာဉ်ဟာ လူကို အသက်ရှင်စေတယ်။ အဲ့ဒီဝိညာဉ်ဟာ လူကို ဘုရားသခင် ဖန်ဆင်းတဲ့ဟာကို လေ့လာကြည့်ရင် ဘုရားသခင်သည် okay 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 ဒါဆိုတော့ ကျွန်တော်ကို ဒီနောက်ဆိုတဲ့ ခု ဘာသာပြန်ရလာတယ်။ ဒီဘက် မရရှိတဲ့လူရှိလား။ ရပြီလား။ ဗမာစကား၊ ဘယ်လိုလဲ၊ ကချင်စကား မရတဲ့လူတွေ ရေဒီယိုရတယ်နော်။ အဆင်ပြေကြလား။ ပြောကြပါဦး။ One, two, three ခေါ်ပြ။ ကြားကြလား၊ ဘာသာပြန်။ Okay, okay. မရတော့။ Okay, ဒါဆိုရင်တော့ ကျွန်တော် ကချင်လိုပဲ ပြောရမယ်။ Madu Yesu Hkristu hta e ya shi yup pyaw mat wa sai. Shi bai hkrung rawt wa da na re ngu na anhte kam ai. Hpa majaw nga yang, 1 Korinhtu laika, Yawhan laika 11 kaji 25 gaw, Yesu Hkristu gaw tsun ai, ngai gaw hkrung rawt ai wa re, ngai hpe kamsham ai wa gaw si timung bai hkrung rawt na, ngu tsun ai. Dai majaw gaw, anhte kanu kana, Mawa Jan, lagang lum nau, madu shada yup yawng mat wa sai, shi hpe dum koi kau sai. Rai timung, si du hpe dang wa kau nna, hkrung rawt wa ai Madu Yesu hpe yin la hkap la kamsham ai majaw, Yesu hpe kamsham ni gaw si timung hkrung na ra ngu mungga nga ai hte maren shi bai hkrung sa na, lani mi hta hkrung rawt wa na re. Dai majaw, si ai n re, hkrung ai re, ngu tsun ai. Dai jang gaw, hkrung ai ngu gaw gara hku hkrung a ta nga, shinggyim masha gara hku hkrung taw nga hpe tsun ai. Shinggyim masha hpe hpan ai kaw na hpang ai re. Karai Kasang gaw, sumsing Karai Kasang gaw, ga yun hpe la nna shinggyim masha hpan ai la, dai gaw hkrang sha naw re. Rai timung, dai hkrang gaw masha ni re. Dai kaw e, Karai Kasang gaw nsoi nsa ngu ai wenyi hpawt bang ya dat ai shaloi, masha gaw hkrung nga ai hte myit masin rawng ai masha tai wa. Dai majaw Karai Kasang hpawt bang ya dat ai gaw wenyi re. Dai wenyi chyu sha asak jahkrung ai hkumhkrang gaw hpa lam n la ai lam, Yawhan daw kaba 6 kaji 63 gaw hkrak sha tsun da ai. Dai majaw dai wenyi du shang wa shaloi gaw masha gaw hkrung wa ai, masha tai wa sai. Rai timung, dai wenyi gaw masha hpe jahkrung ai sha n-ga, masha hpe ma manu shadan ai re ai. Dai jang gaw, dai hkumhkrang kaw nna, hkumhkrang myit masin wenyi mung yu masum byin taw nga, wenyi du shang wa ai shaloi she, myit masin mung bai du wa, n rai i? Rai jang gaw, hkumhkrang myit masin wenyi yu masum kaw nna, wenyi bai pru mat wa sai nga jang, myit masin ma lawm mat wa sai. Shaloi hpa baw sha nga ma ta, hkumhkrang sha nga ma ai. Ndai hkumhkrang hpe gaw masha ngu n tsun sai, alau ngu tsun ai i, ndai gaw hpa baw ta, si ma ngu tai mat wa. Dan jaw, wenyi ngu amying shingteng hpe tek jum tawn da ai gaw, hkumhkrang myit masin wenyi myu masum, masha ngu amying hpe tek jum tawn da myu masum kaw na, wenyi gaw masha ngu amying hpe tek da ai. Ndai wenyi pru mat wa sai nga jang gaw, masha n rai masai, si mang tai mat wa, si mang ngu re. Dai majaw anhte gaw, shinggyim masha hpe asak jahkrung ai gaw wenyi re, dai wenyi gaw Karai Kasang gaw bang ya re. Dai majaw wenyi chyu sha dai wenyi hpe jaw ya mung Karai Kasang chyu sha re, wenyi hpe bai dawm la mung Karai Kasang re. Dai majaw bai dawm la ai si nhtoi ngu ai nga ai, wenyi a ntsa e jahkring da lu gaw kadai n nga ai, Karai Kasang chyu sha re. Dai majaw, dai Hpaji Ningli daw kaba 8 kaji 8 gaw, dai hku tsun ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw authority mahkra gaw Karai Kasang kaw na hpang ai, sumsing lamu kaw na hpang ai. Dai majaw anhte a buga sumsing buga de re, dai majaw Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng a matu nga shara wa lajang tawn da ai re gaw, nanhte a matu ngai shara wa lajang na matu ngai lung wa rai nga, Yesu Hkristu bai lung wa gaw, ndai lam tsun ai. Dai majaw anhte gaw nta n lu ni zawn re, anhte kanu kana Mawa Jan i, lagang lum nau gaw, dinghta mungkan ga kaw grai hkrit ai tai kaba ni i, n lu gap da n rawng ai, rai timung, grai hkrak ai i, Woodstock nta kaw rawng na gaw rai sai. Dai hta grau hkrit dik htum ai sumsing mungdan gaw, kadai gaw gap da ta nga, Madu Yesu Hkristu wa gaw gap da nga, dai kaw wa nga na matu re, anhte a buga ngu dai re. Ngai shadu ai shi gaw kyu hpyi shaja wa rai majaw gaw, shi matu Yesu Hkristu gaw kyu hpyi gaw hpyi gaw laksan ni galaw da ya sai nhten ngu na ka ma na i. Ya Waimaw kaw ngai wa du yu shaloi, kawa sun nga ai. Kawa sun kaw kai ndai kahtet ai ten ladaw hta kai tsit lali na she kai tsawm ra nga, dai kaw e, kyu hpyi nta nga sa gap tawn da ya, lani mi hta masum lang masum lang kyu hpyi na kai. Karai Kasang ra sharawng wa, dai majaw Karai Kasang hte rau rai sai, ndai hpe dum ra. Dai majaw anhte a buga gaw sumsing buga re ngu na Hpilipi daw kaba kaw tsun sai. Dai jang gaw sumsing lamu kaw gaw hpa baw rai na ta nga ai shaloi, bai yu ga, gara hku wa na ta ngu ai wa lam kaw lu mi tsun na. Sumsing lamu mungdan ngu ai gaw, ndai Shingran laika daw kaba 21 kaw e, ndai hku tsun ai, kaji 4 kaw na hti na le. daw kaba 21 kaji 4, ya dai jan yawng, shi gaw shanhte a myi hta na myi pring pru mapru katsut kau ya na ra ai. Htawm hpang e si hkrung si htan n nga lu na sai. Sharung shayawt ai, hkrap ngu hkrap ngoi ai, hti si ba si ai mung n nga lu na sai. Shawng na lam nga manga hte gaw lai mat wa sai, nga nna tsun ai ngai na nngai. Kasa Yawhan gaw shi asak kaba wa shaloi Karai Kasang a Wenyi hte shi a ga shaka shingran mu shangun ai ndai re. Sumsing mungdan gaw si hkrung si htan n nga sai, si ai lam n nga sai da. Myi prwi mung n nga sai da. Myi prwi hpe pyi gaw Karai Kasang shamut katsut kau ya da i, yu ai. Ya shada da nanhte yu shing gaw yu shaloi gaw, မင်းသမီး wa hkrap jang, မင်းသား gaw hpajet ni lang nna, myi prwi ni katsut kau ya jang, chye tsawra ma i nga n re i? မင်းသား e she myi prwi katsut kau yang pyi grai yu pyaw yang, sumsing Karai Kasang nan wa i, myi prwi si hkap katsut kau ya ngu gaw, kadi ram hkrit ai ring hpe dum ra sai i, grai hkrit ai. Dai kaw e sharung shawt ai ngu ai n nga sai da. Sharung shawt ai ngu gaw hkrap ngu hkrap ngoi ni nkri lam n nga sai. Hti si ba si mung n nga sai da. Pu ba lam n nga sai. Japan mungdan kaw nga ai shaloi e magam bungli galaw ai. Ya ndai lata n shamu yang n-gup ma n mai shamu nga tsun ma ai. Myen mung kaw rai jang gaw, lauban ni gaw n-gup hta, ga shaga dat ai hte, gumhpraw gade mung mai shang wa ai mai. Japan mungdan kaw lata shamu jang she, gumhpraw shang ai. Dai hku rai, grai ba ai. Dai majaw hti si ba si naw re. Ngai kam ai hku n re i, tinang kam ai hku n re, Karai Kasang kam ai hku rai nga. Ngai mana, dai tsun ga nga gaw, sumsing mungdan gaw hti si ba si n nga sai. Dai kaw e anhte du na re da. Ya yup pyaw lam hte seng na lami naw tsun na re. Shaloi gaw, ya ndai kaw na gaw, hpa baw naw tsun na ta nga yang, sumsing mungdan dai shara kaw e anhte kanu kana, shi Karai Kasang hpe, Yesu hpe kamsham sai majaw shi dai de du na re. Rai yang, ya nang kaw na, anhte langai mi bai dum na matu gaw, anhte tsawra hkungga ai kanu kana, kawoi dwi rai nga ai, Mukwa jan Lagang Lum Nawng hpe, lum mu kau sai, shi shani ja shani nga mat na i, 3 ya 90 na kun i, atsawm sha rai na shi lum koi kau sai. Rai yang shi, hkum tsawp gaw, ga kaw na hpan ai majaw ga de lu kau ai. Rai timung, wenyi gaw wenyi jaw ya Karai Kasang hte wa na. Rai timung, dai wenyi gara kaw du rai ta nga, kalang ta du ai gaw, Hparadisu ngu kaw du ai da. Madu Yesu tsun ai. Shi wudang ntsa hta si hkam ai shaloi i, damya la langai mi, shi hpe kamsham wa hpe, Madu e, nang sumsing mungdan du yang, ngai hpe akyu marit yaw ngu nna hpyi jahtau ai shaloi, shi hpa baw tsun ai rai, Yesu gaw, dai ni chyang nang ngai hte rau Hparadisu kaw rai sai. Madu Yesu Hkristu si shani jang du ai shara gaw Hparadisu re nga ai, ngu dai gaw hkrak chye. Yesu Hkristu gaw n matsu na re. Taw nang du yu ni nga, kadai n du yu. Du du na pyi gaw, ya Yesu hpe n kam yang n mai ai i. Dai majaw gaw, taw n du yu yang gaw, ngai du yu jang she kam nang gaw mai i. Hpang hkrat matsu. Dai majaw ya gaw, aten ladaw re, kamsham ai aten ladaw re. Rai jang, shi hpe lu makoi kau, shi wenyi gaw Paradis kaw ngu ga i. Rai timung, hpa baw rai ta nga ai, shi a hkum tsawp ni gaw, gara hku bai rai na ta nga yang, ndai gaw tsun ai i. Ya, 1 Htesaloni daw kaba 4 kaji 13 kaw na hti yu wa ai. Dai hta kaga hpunau ni e, myit mada shara n lu ai masha ni zawn, yawn hkyen n hkrum mi ga, yup pyaw nga ai ni a lam nanhte n chye ai nga na, anhte n ra ga ai. Hpa majaw rai nga ai? Myit mada shara n nga ni zawn yawn hkyen taw nga na hpe n ra ai. Hpa majaw, myit mada shara lu ni re, anhte myit mada shara gara hku re ta nga hpe bai yu ga. Yup pyaw ai ni gaw bai rawt wa na le i, dai hpe myit mada ai. Langai, Kaning rai nme law, Yesu gaw si mat nna bai rawt wa ai hpe anhte kam nga ga yang gaw, Yesu hta yup yaw ai ni hpe mung, Karai Kasang gaw shi hte rau woi la na maru ai. Yesu gaw si du hpe gam nga kaw na bai hkrung rawt wa sai re majaw, shi hpe kamsham ai ni yawng hte gaw Yesu hkrung rawt ai hte maren bai jahkrung la na re yu. Gade ram ai compact byin a tang a grai hkung tsup ai hku galaw da ai. Ndai gaw, dai Madu a mungga hte anhte nanhte hpe tsun dan ai, Karai Kasang a mungga hte kasa Pawlu gaw i, Htesaloni hpung sha ni hpe tsun dan nga ai. Dai Madu bai lu sa ai shaloi e, hkrung nga ai hte naw htingam nga ai ni anhte gaw, yup yaw ai ni a numshawn de loi mi pyi shawng magang lu na ga ai n rai. Si taw sai ni hte anhte Yesu hta yup yaw mu. Dai yup yaw mat sai ni gaw, anhte naw htingam nga ai, anhte sang naw hkrung taw nga ai ni i nga nga ai. Dai shaloi Madu Yesu du yu wa shaloi, second coming of Jesus nga i, Yesu du yu wa shaloi gaw, gara hpaw rai na ta nga yang, shi gaw yup yaw nga ai ni gaw, si taw nga sai ni gaw, anhte hkrung taw nga ai ni a shawng hta rawt nna, Yesu Hkristu hte hkrum na re ga. Anhte gaw si mat sai ni a shawng gaw anhte n re ga, anhte a shawng gaw she, shanhte shawng du sai da. Yup yaw ai ni a numshawn de loi mi pyi anhte shawng magang lu na ga ai n rai. Dai Madu nan jahtau garu ai hte lamu kasa agyi nsen hte, Karai Kasang a kahtau dum ai hte sumsing lamu de na yu wa nna, Hkristu hta e si mat ai ni gaw, shawng ningshawn e rawt wa lu na rai ma ai. Madu Yesu Hkristu, second coming of Jesus du hte gaw, pahtau dum ai da, pahtau dum dat ai hte gaw, si taw nga ni shawng rawt wa nna, Madu Yesu kaw hkrum hte e hkrum na re. Dai hpang e dai Madu hpe ka-ang ganghkau e hkrum na matu, hkrung nga ai hte naw ngam nga ai, naw hti ngam nga ai ni anhte gaw, shanhte hte rau sumwi ntsa de shalun la ai hkrum na ra ga ai rai nna, anhte gaw dai Madu hte rau tutnawng e anga nga na ga ai. Dai re ai majaw, ndai ga hte nanhte shada da shangwi shapyaw hkan mang nga mu da. Ndai ga hte nanhte shada da shangwi shapyaw hkan nga mu. Dai ni anhte tsawra hkungga ai kanu kana, kawoi dwi, mawa jan, lagang lungnaw, Madu Yesu hta yup yaw mat wa sai re majaw, yawn hkyen hkrum taw nga ai kanu kadu matan masha ni re, shi shangam tawn da ai kashu kasha ni, dai ni nang kaw ai tsap ai i, sumla dem ai ni yan mu dat ai, marai 10 rai nga ai, Japan kaw nga nga ai. Rai jang, Japan kaw du, kaw na ngai Myen mung du shagu, anhte kawoi dwi i, kahkri rai nga i, nai, mawa jan gaw, shi katsa kaw du na e, nga hpau e, nawng chyawng, nga byu jan 10 yau ai wa le, i chye na ma rai, Pali ga wa n re, nawng wa ga ga da rai, tsaba e ga, na a, nang kaw e nye kashu kasha ni marai 10 rai sai yaw, atsawm sha woi awn ya rit yaw, hpan tsang ra ai ahkri i, Karai Kasang woi awn taw nga, grai myit su ma ai, shanhte grai tsawra mai nan ni hkrai rai nga ma ai. Mawa zanawng ni grai myit su ai, shi gaw shawng na daw kaw na hpa baw tsun a ta, mawa zanawng nga hpe she kawa gaw, gara hku Japan mungdan nga sai majaw nga na hpa baw da ai. Seka jam i, nga na sa jam, seka ngu na shami da. Ai shi kawoi dwi gaw grai myit pyaw n pyaw hku nga. Nye kashu hpe wa gara hku seka ngu sa shaga ma. Re ne, shangwi shapyaw hkan nga mu nga majaw shi dai hku tsun ai. Shi n pyaw da, rai timung, atsawm sha e kasha wa bai, bai mang hpe shi tsawra dit htum ai gaw, hpungdim rai majaw i, shaloi gaw, atsawm sha tsun da, nu e, ndai hku re nga i, seka ngu gaw, chyum laika hte sha na chyoi pra dik ai hpa ga, lachyum, chyoi pra ai manam pyaw hpang ngu lachyum i, she re ngu na, Chyum laika kaw na she re ngu tsawm jang, naw rai rai ngu, hkrak sai ngu, o de hku la. Dai majaw gaw, seka ngu hpe gaw, shaw seka ngu gaw chye na jang, ka gaw maren jang nga jang, Jinghpaw ga gaw seka majaw bai n rai majaw i, dai hku gaw n re ai, rai jang gaw, kabu hpa shiga gaw, nanhte, anhte tsawra hkungga kawoi twi gaw, dinghta mungkan ga gaw shi galaw ra bungli mahkra ngu tawk ai. Doctor Dai Naw ngu ai, anhte KBC mungkan kaw e, PhD secular kaw i, shawng nnan lu ram rai na re. Dai majaw gaw, grai hkrit grai hku rai na, Yamagata kaw na dang su na shi awng na, graduation gaw mai wa lawm ai re. Yu. Dan na e yu nang gaw, mukwa dai se nga yang mung, shapoi gaw shangai ai, dingjang gaw kaba wa ai, ngai ma dingjang yang gaw kaba wa ai re. Ngai ma shapoi sinna hkra na le, lazup ga gaw ngai shangai wa ai. Yu. Dingjang nam kahtawng gaw kaba wa, timung ya Japan kaw e, sara kaba Lam Myen gaw, Tokyo Jin ngu na shamying da shi ai. Jin nga ai chye ma ku law. Myen ga rai sa ma, hpa gaw rai. Tau leng n rai. Tau leng rai nga. Mahkra nang Japan kaw e, mukwa gai mang, mukwa nga n chye na, gai mang nga chye na, gai mang n dawm yang, n mai byin. Mawtaw kawt yang gara hku hte kawt na, mawtaw chyawm ngut ai shang kam, mawtaw kawt ai shang kam, mawtaw company kaw na she, hpa gaw da, hkai chaw da, hpa chaw da, hpa gaw. Hkaw jaw jaw la ya pa yu, hkaw jaw, hkaw jaw. Dai wa hpa gaw rai ta, jap rung up rai ta, n mau i. Tu tu nang kahtawng kaw na shangai wa rai timung gaw hpa gaw rai ta, nang gaw Japan mung dan gaw jap rung up sa tai ngu lu ni gaw. Myit dat yang chyawm gaw, a, kai loi zawn nga na, rai timung shakut sa wa ai hkrum nam gaw ndai. Anhte kawoi twi hte i, kaji kawa ni lai, Karai Kasang hpe kam ai makam masham hte rai na e, ndai chyeju hkan nang ai re, kashu kasha ni kaw e chyeju hkan nang ai. Dai majaw shanhte Karai Kasang hpe kam ai majaw, nanhte shu mashi shu masha, ban mali du hkra pyi gaw i, shaman ai chyeju hkan nang ai, du tsun ai, dan na lamun latsa prat du hkra, shaman chyeju jaw na nga Karai Kasang ga chyeju jaw rai. Ndai hku rai nna, shi gaw galaw ra bungli, ya myit hti shaloi kashu gade ra aw? Kashu gaw, kashu shi, shu mashi sanit, dai hku rai, kasha ni manga n rai, dai hku shaprat ai na, dai hku, shi galaw bungli mahkra galaw ngut hkra ngut sai. Rai tim ai myit mung kachyi di n rawng. Ya nanhte hkaw jaw hpe na e, nanhte sa yu timung, shi kanu hpe raw, rai tim ai mung n nga. Ha, mung wa, gai mang gai rai tim ai law nga, nanhte na ga mai. Nga ga, hkringhtawng ngu lu ku, yu wa ai, mai ja. Rai tim nga, Doctor Dai Naw ngu mung, yu dat na nga, hkunggaw tek kyang sha kachyi sha re wa, doctor da nga na, rai timung, majoi mai lu n rai wa. Doctorate degree lu ngu mu gaw, mana maka arang bang na shakut nna lu wa baw sha rai. Ya hpa atang rai myit dai baw n re lu. Dai majaw Karai Kasang a chyeju rai. Dai hku rai nna shi hte tsang hte shang rai nna shanhte yu yu wa hte anhte myit dum ra ai. Dai majaw shi tsun mi gaw shi galaw ang ai magam bungli, anhte kanu kana kawoi dwi, muk wa jan, lagang dum nawng, shi ni nkau hte i galaw ang bungli mahkra galaw ngut tam sai. Ngut sai re majaw, na bungli ngut sai, wa myit nga na ai, sumsing mungdan de shi woi la ma shi re, shi wenyi hpe woi la. Madu Yesu Hkristu, Yesu Hkristu hpe hkye la majaw, asak majaw, Karai Kasang gaw sha re ngu na yin la, hkap la, kamsham sai majaw, shi a wenyi gaw Yesu Hkristu lata kaw rai sai, anhte kam ai. Dan majaw n tsang ra sai. Shi a matu, lama shi n kamsham nna rai yang gaw, ya she, si mat ai hpang she akyu hpyi ya hte n mai byin masai, hpang hkrat sai. Dai majaw aten ladaw naw nga aten ladaw hta anhte gaw Yesu hpe hkye la madu, asak madu ngu na yin la ra, hkap la ra, kamsham ra, shaloi gaw si ai shaloi, gara de wa ra na kun, ngu nna shi wenyi n tsang ra sai. wenyi gaw Yesu Hkristu kaw re, shi na destination gaw, shi na tawk bandung gaw, sumsing mungdan kaw re ngu kalang ta chye sai re majaw gaw, ya ngam nga hkun kadu mada masha ni, anhte na kawoi du ya matu i, kanu kana, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai a matu, n tsang ra sai. Gade matu tsang ra ta ma, anhte nanhte ya ma ni naw grai shangai na nga, nai, ya ma shangai na matu jin jin ready hkyen taw nga ni nga ai. Zungtoi gade rai, nang kaw pyi gaw zungtoi masum rai nga ai. Nai ma law law shangai ga yawng, ya ngai e du shagu, ya anhte na kanu kana i, shanhte na kawoi du ya, Mawwa jan lagang dum naw, galoi mung nga hpang e, nawng hkungran di ru sam, sam toi ngai wa, ana tsashawng mi tsaw jan jen yawng rawk wa, tsashawng hte hkawn, hte hkawn, byi gala yata le, hpa da, chye na ye ne. Tsaba e, nang kaw e, zungtoi masum nang hkungran ya sai. Ya shanhte ma ndai n lu hkraw taw nga, ma law law shangai na matu naw tsun ya re yaw, ngai tsun shagu, du shagu shanhte hpe tsun ai ya, tsun kun nanhte bai sa lu maw, yaw hkring, ya chyawm ngai shaga hkra ai. Nang gaw sa yu maw, ngai ma hpung wa sai tsun ai. Dai du ya ten du wa na re, ten du wa na re, da, law law shangai na re. Ndai magam bungli hpe shi ra sharawng awng ai. Dai majaw shi, ya, shi hpe, anhte tsawra ai rai yang i, sumsing lamu mungdan de ngai wa ai majaw, nanhte kabu na rai nga myit dai, ngu na shi htet na re. Yawhan daw kaba 16, 14, kaji 26, 27, 28 kaw lai ngut tsun ai. Madu Yesu num htet ai. Anhte kanu kana gaw, anhte kawoi dwi, lama ga naw mai shaga yang, hpa baw naw htet dan mayu rai, atu e, anu e i, tsun da rit ngu yang, ngai shadu ai, ndai tsun na re, ma shangai gaw lawm chyalu ai sai. Rai timung, hpa baw rai ta nga yang, Madu Yesu tsun ai gaw, ngai nanhte hpe ngwipyaw lam jaw sayam sade ai. Mungkan ga na ni jaw tsam ngai, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum ru mi, hkri mung hkum hkri mi. Nanhte ngai hpe tsawra made ai rai yang, nye Wa hpang de ngai wa majaw nanhte kabu na rai nga myit dai, ngu htet ai. Nye Wa hpang de gaw sumsing mungdan de ngai wa mat ai majaw, nanhte teng sha ngai hpe tsawra ai rai yang, nye Wa hpang de ngai wa majaw, nanhte kabu na rai nga myit dai. Nanhte i kabu rai? Kabu ai. Ndai hte shangwi shapyaw hkan nga mu la. Anhte a ga gaw gara kaw rai ta? Sumsing mungdan de anhte a buga rai. Dan de anhte buga nga tsun ai. Anhte malawng ga gaw Jinghpaw buga nga i, ndai Jinghpaw mungdan gaw, Jinghpaw mung gaw sha lu, anhte a buga re zawn, anhte na buga madu gaw, madung gaw gara kaw la, sumsing buga re. Dai hpe myit dum nna, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai, n-gun atsam la ai mungga jawm hkam la ga, ngu nna ndai hte hte asak hkrung ai mungga, tinang gaw rai sai, mungga madat hkam la ni yawng a tsada Karai Kasang kaw na, chyeju hpring tsu nga mu ga law. Anhte hpe shalan shabran mungga sha ya ai, Sara hpe grai chyeju dum sai hku re ai. Ndai ten hta e kaw kaw na shana ra lam hte shana na ten re law. Poi up. ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်။ ကလံတ ဆိုင်ကောဆရာကြီး အမြင်ကိုချ ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဖွားဖွားပေါ့နော်။ မိုးဝါမီးပေါ့၊ မိုးဝါကတော် တက္ကမနော်ရဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီက အောင်မေ့တာပေါ့နော်။ ဆုတောင်းပွဲမှာ အားလုံး ပါဝင်ပေးကြတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ လာရောက်ပြီးတော့မှ မိသားစုနဲ့အတူ ဝမ်းနည်းခြင်းအရာတွေကို မျှဝေခံစားပေးတဲ့အတွက်လည်း မိသားစုနဲ့အတူ ကျေးဇူးထူးတင်ရှိပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ခုန သားလေးပေါ့နော်၊ အဖွားဖွားရဲ့သား ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မိုးဝါခိုင်မာပေါ့နော်၊ ဦးမိုးဝါခိုင်မာ ကြိုတင် ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ မေတ္တာရပ်ခံထားတဲ့အတိုင်း၊ တောင်းဆိုထားတဲ့အတိုင်း သူတို့ရဲ့ မိသားစုရဲ့ ဆန္ဒကို ကျွန်တော်တို့ ဖြည့်ဆည်းပေးဖို့ ကျွန်တော်တို့မှာ အင်မတန်မှ တာဝန်ရှိပါတယ်လို့။ ဘာဖြည့်ဆည်းပေးရမလဲ။ ကျွန်တော်တို့ သူတို့မိသားစု ကျွေးမွေးတဲ့နော် အစားအသောက်ကို ကျွန်တော်တို့ သုံးဆောင်ပေးခြင်းအားဖြင့် ကျန်ရစ်သူ မိသားစုတွေရဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဝမ်းနည်းခြင်းကို ခံစားနေရတဲ့အရာတွေ ကျွန်တော်တို့ ကုသပေးဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မပြန်ဘဲနဲ့နော်၊ သူတယောက်မှ မပြန်ဘဲနဲ့ ဝဝလင်လင် စားသုံးရဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ ကောင်းကင်နိုင်ငံတော် သခင်ခရစ်တော်ရဲ့ ခေါ်ဆောင်ခြင်းကို ခံနေပြီးတဲ့ အဖွားရဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဆန္ဒလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုအတွက်ကြောင့်မို့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ပြင်မဲ့အချိန်ကြောင့် နေရာနည်းနည်း ပြီးရတဲ့ ဒီဓာတ်ပုံရင် ရိုက်ပေါ့နော်။ ဓာတ်ပုံရင်နဲ့ ရိုက်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ group ပုံ ဒီတိုင်းပဲ ဒီအပေါ်နဲ့ ရိုက် ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ buffet ဖြစ်မှာပေါ့နော်။ ဒီနေ့ကျတော့ ဟိုနောက်မှာ ကျွန်တော်တို့ အများကြီး ချက်ပြုတ်စားသောက်တဲ့အရာတွေ ကျွန်တော် ပြင်ဆင်ထားပါတယ်။ အဲ့ဒါကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ ဝေခွဲပြီးတော့မှ အားလုံး တယောက်မှ မကျန်စေဘဲနဲ့ပေါ့နော်၊ ဝဝလင်လင် မိသားစုရဲ့ ဆန္ဒတွေ ပြီးတော့ ခေါ်ဆောင်တော်မူခြင်း ခံရတဲ့ အဖွားရဲ့ ဆန္ဒလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံးကို ဒီလိုက သုံးဆောင်ဖို့ရန်အတွက် ကျွန်တော်တို့ မိသားစုကိုယ်စား ကျွန်တော်တို့ တောင်းဆိုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံး ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Shana ram ra ai lam hpe e, shana wa ya ai gaw hpe e, chyeju kaba sai, ndai ten hta e, shawng a, Sara Num Bwi Daw Num Naw kaw na, lusha matu chyeju shakawn na ten ni law. Ndai lusha chyeju shakawn na, hpan lam du, atsam du, sumsing lamu na, Yehowa Wa Karai Kasang e, na myit masan chyoi pra hkrum kaba a chyum nga ai law. Dai ni chyoi pra bansa laban nhtoi shani hta e, nang wa kashu kasha ni, chyoi pra myit ningsang hpe ga, lakdang hte lang nang wa man ni si hkyang lu nga ga ai re. Dai na mungga daw de, anhte tsawra hkungga ai, Uwa Salang, Uwa Daize, shi a chyinghkai kanu, Uwa Jan Makam Lum Naw, asak 94 ning, ndai shata praw 7 ya shaloi, nang wa hta e yup pyaw mat wa sai rai nga ai. Dai na mungga daw de, zawn ai na, hpun hpun dum tam masha ni hte rau sha rai na, nawku hpung ai magam gun ni, jinghku jingyu manaw manang ni hte rau sha rai na, hpung sha ni rau sha rai na, myit dum akyu hpyi ai, yawn jaw ai akyu hpyi hpawng lamang hpe anhte galaw nga ga ai re. Ndai akyu hpyi hpawng lamang hpe tsawm sha rai na, anhte galaw la lu ai majaw mung, nang wa chyeju hpe shakawn ga ai re. Matut nna, dai ni ndai zawn ai na, yawn jaw ai akyu hpyi hpawng lamang hta sa du let n-gun jaw nga ai jinghku jingyu ni, hpung masha jingbai nawng hpe, gawn hku dum nta masha ni hku nna, tsawra myit hte hkyen lajang tawn da ya ai, malu masha nga ga ai re. Ndai malu masha hpe anhte jawm hkam la sa wa shaloi, langai hkrai hta e ra nga ai n-gun atsam ni hpe madi shadaw ya lu ai chyeju malu masha shabyin shatai ya ri, grau grau na mung, Karai Kasang tsaw awng sharawng hku na shada da myit hkrum myit ra hte e, yawn hkyen hkrum ai hkying ten hta rai timung, shada da n-gun jaw hkat let, Karai Kasang ra sharawng hku na sa hkawm hkawm sa chye kashu kasha ni rai lu na matu matut na shaman ya nga ri. Dai hte maren, dai ni myit dum yawn sharawng akyu hpyi hpawng galaw nga ai dum nta masha ni e hkrai a ntsa shaman ya nga ri. Dai zawn malu masha hpe hkyen lajang ya nga ai, gawn hku dum nta kashu kasha ni yawng a ntsa, grau htum laklai ai shaman chyeju ningnan ni matut na hkam la lu mu ga, shaman ya nga ri. Dai ni ndai zawn anhte hkam la nga shaloi, n lu sha ni hpe mung myit dum ai, Karai Kasang kaw na hkru kat ai chyeju matut na hkam la lu mu ga, shaman ya nga ri. Ndai malu masha ni hpe hkyen lajang ya ni yawng a ntsa chyeju hpring tsup wa u ga, anhte grai n hkam la shing-yang, lusha de bau nga ai Yesu Hkristu a mying ningsang chyeju shakawn ai rau sha, ndai malu masha hpe hkam la na ga ai law. Amen. Lusha chyeju shakawn ai, Shama hpe chyeju dum sai hku re law. Dai jan hta anhte dai ni na anhte a yawn shawa ai akyu hpyi lamang hpe e, hkungding na matu, mahkawn hkyihkung 331, 331, ndai hpe e mahkawn ngut ai hpang anhte hpung woi hpung sara Reverend Doctor Lasuk Daw Hkawng hpe shaman ya hte e, anhte hkungding na hku re law. Anhte hpe yubak marai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai Karai Kasang a kasha shatai la sai, sumsing mung chyingsha shatai la sai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Hpan wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-gawm ai shawang myit hte chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai lanu lahku ai mai kaja lam shagu hta su rawt su hkrang gumring gumrat shangun ai sha n-ga, yawn hkyen hkrum ai ni hpe shalan shapran ai chyeju jaw ya ai, myit mada shara n nga sai ni hpe myit mada shara jaw ya nna, hkrat sum ai ni hpe awng padang lam jaw ya ai, dai chyeju nlang hte gaw, Madu Yesu Hkristu woi la mat sai rai nga ai, anhte tsawra hkungga ai Mawa Jan Lagang Lum Nawng a asak wenyi a ntsa hta mung, shi shangam tawn da ai kasha ni, kashu ni, shu mashi shu masha yawng hte a ntsa hta mung, aru arat yawng hte ntsa hta mung, dai ni ndai shalan shapran ai akyu hpyi lamang hta e, sa du shang lawm, shalan shapran lawm taw a akyu ara hpyi lawm taw nga ai, hpung masha ji ban yawng hte de, manaw manang ni yawng hte ntsa hta mung, dai chyeju nlang hte tut nawng e, htani htana dinghpring anang na shun yang myit ga law. Amen. Kadai n shamu shi sha zin. Dai hku nang de shang nang de yawng mi ban yawng na, cameraman ni nang de sa. Dai gaw